Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Пенсийӕ сифтонг кӕныны фарст. Хъамболты Марат фембӕлд уӕлвӕткон уавӕрты министрады ветерантимӕ. Хайад дзы райста 4000 адӕймагӕй фылдӕр егъау культурон мадзалы ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Дисциплина мидхъуыддӕгты органты кусӕджы сӕйраг критерий курсанттӕн райдыдта ӕвзонг хӕстоны курс рацӕуыны фыццаг этап. Ахӕм фарстытимӕ баст у адӕмы ахаст хицауадмӕ, банысан кодта Хъамболты Марат Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ветерантимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон пенситӕй сифтонг кӕныны фарст бирӕ азты дӕргъы скъуыддзаг нӕ цӕуы ӕмӕ йын йӕ аххосаг рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕппӕт ныхдуртӕ аиуварс кӕныны нысанӕн президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Марат радта хӕслӕвӕрд. Абон Хуссар Ирыстоны президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг Хъамболты Марат ӕрдзырдта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ветерантимӕ пенситы фарсты фӕдыл, цӕмӕй ацы фарст цалдӕр азы дӕргъы скъуыддзаг цӕмӕннӕ цыд, уый сбӕрӕг кӕной. Проблема у нас в том, что люди, уволившиеся из Министерства по чрезвычайным ситуациям на пенсию, не могут за последнее время получить свои единовременные выплаты. Им говорили, что до Нового года с ними расплатятся. Жилета люди возмущены, что не выполняются обещания. Хъамболты Марат банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ азтӕ службӕйӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдон нырма дӕр нӕ райстой сӕ пенситӕ. Иуӕй-иу адӕймӕгтӕ дӕсгай азты дӕргъы арвыстой зынгсивӕрзтытӕ, фыдбылызтӕ ӕмӕ аваритӕ иуварс кӕныны хъуыддаджы, ӕмӕ ныр уыцы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ пенситӕм, банысан кодта Хъамболты Марат. Проблема у нас не только с МЧС. Вот куда ни посмотришь, везде проблема. То, что вам было обещано к Новому году, постараемся к этому Новому году решить этот вопрос. Постараемся. Я приложу все усилия. Все, что касается других проблем МЧС, я их тоже знаю. Мы ими будем заниматься, начиная от маленьких вопросов, заканчивая, я для себя вижу, большим тяжелым вопросом. Это переселение тех семей, которые живут у вас там на площадке. Да, тоже. А большую встречу с МЧС России нужно подготовить, и я вам окажу содействие в этой части тоже. Президенты хӕстӕ хӕсгӕнӕг бахӕс кодта, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ахӕм механизм, цӕмӕй ацы фарс скъуыддзаг ӕрцӕуа ӕмӕ йӕм фӕстӕмӕ макуал рыздӕхӕм. Адӕймагӕн кад кӕнӕм ӕви нӕ, уый баст цӕуы паддзахад йӕ разы йӕ хӕстӕ куыд ӕххӕст кӕны, уыцы хъуыддагӕй. Уый у рӕстдзинадимӕ баст фарста ӕмӕ дзурӕг у хицадмӕ нӕ ӕууӕнкыл, балхынцъ кодта Хъамболты Марат. Плиты Янар Цойты Заремӕ информаци рауагъдабон. Иудзинад ӕмӕ уазӕгуарзондзинады бӕрӕгбон, афтӕ зӕгъӕн ис нӕ горӕты уагъдцӕуӕг фестиваль ӕртӕ уӕливӕхӕй. Йӕ ауадзыны сӕйраг нысан уыд хуыздӕр ирон уӕлибӕхгӕнджытӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ дзы хайад райстой нӕ республикӕйы районты дӕр. Фестивалы программӕ уыд хъӕздыг, куыд культурон, афтӕ спортивон мадзӕлттӕй дӕр. Кӕронбӕттӕны та ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕ барухс цымыдисон концертон программӕйӕ. Театралон фӕзуат ацы бонты уыд уӕлдай химӕлвасондӕр. Республикон фестиваль ӕртӕ уӕливых ӕрбамбырд кодта 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн куыд горӕты цӕрджытӕ, афтӕ ӕрхонгӕ уазджытӕ дӕр. Фестивалы боны сӕйраг нысан уыд хуыздӕр ирон уӕливых чи кӕны, уый рабӕрӕг кӕнын. Республикӕйы алы къуымтӕй ӕрбамбырд сты национ къӕбицы дӕснытӕ ӕмӕ ерыс кодтой кулинарон арӕхстдзинадӕй. Бӕрӕгбонмӕ ӕрцыдысты нӕ коллегӕтӕ журналисттӕ дӕр Цӕгат Ирыстоны национ телекомпани Осетия-Ирыстон-ӕй. Тынг фӕззи мӕ зӕрдӕмӕ абон ам цы фестиваль федтон, уый. Сценӕйы хӕстӕг дард нӕ цыдысты. Алкӕйдӕр фӕнди бакӕсын, уӕдӕ хӕринӕгтӕ куы раргом кодтой ӕмӕ сӕ бахӕрыны фадат куы фӕци, уӕд та уӕлдай диссаг. Иууылдӕр мидбылты худтысты, цин кодтой ӕмӕ мӕм гӕсгӕ чи, чи балӕггад кодта абон уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕндӕр, уымӕй уӕлдай мӕ бон ницы у зӕгъын. Приехала я сюда на пару дней, и мне посчастливилось стать частью этого праздника, этого фестиваля. Мы попробовали пироги из разных районов, правда, все очень вкусные. Атмосфера такая положительная, доброжелательная, очень приятно. Мы надеемся, что в дальнейшем и районы Северной Осетии будут представлены на этом фестивале, и еще больше людей смогут объединиться в этой праздничной атмосфере. Бӕрӕгбон атмосферӕ уыд хъӕрмуд. Адӕм къордгай ӕрцыдысты районтӕй, уыдысты хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ, ныхас кодтой, кафыдысты, кӕрӕдзи уазӕг кодтой национ хӕринӕгтӕй. Праздник был очень хорошо организован, очень вкусно приготовили. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ӕртӕ уӕливыхӕн, ӕртӕ хӕбизджынӕн стыр нысаниуӕг уыди. Уӕдӕй абонмӕ уыцы кад дӕлӕмӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ цӕуы бӕрзонддӕр. Стыр бӕрӕгбон у, загътой, зӕгъгӕ, фыццаг хатт аразӕм. Нӕ цӕрӕнбонтӕм ирон адӕм иуылдӕр азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр саразой се ппӕтӕн дӕр. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уыцы нӕниздзинад, амондмӕ хъӕздыгдзинад мӕ бирӕ фӕцӕрут. Фестивалы сӕйраг рӕсугъдгӕнӕг систы национ уӕливыхтӕ, кӕцытӕ уыдысты 120 сантиметры диаметрӕн. Фӕсивӕдӕн ма уагъд цыдысты спортивон ерыстӕ ӕмӕ национ хъӕзтытӕ. Мах федтам ме мбӕлттимӕ ирон хъӕзтытӕ. Перетаг Иване Каната, йӕ подушкӕмӕ чи бализа тагъддӕр, цептен афтӕ. Ма чи эсперетенуть кӕна йӕхсӕн лӕзӕг. Бахордтам ирон хӕбизонтӕ арбуз, ирон веганы банызтам. Бирӕ конкурстӕ уыди ӕмӕ тынг бирӕ джаххӕринӕгтӕ. Конкурсты дӕр уыдтӕн. Мӕ афтӕ ӕрвыстон мӕ бон. Фестивалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд концертон программӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ уӕрӕсейаг эстрадон зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Стыр овацитимӕ адӕм сымбӕлдысты Родион Газмановыл. Фестивал баххӕст кодтой ирон адӕмон кӕфтытӕ ирон хъазты. Ӕртӕ уӕливыхы бӕрӕгбон ссис ӕрмӕст минас ӕмӕ аходӕнӕй суазӕг кӕныны бӕрӕгбон нӕ, фӕлӕ иудзинады уазӕгуарзондзинады национ культурӕйы мадзал. Йӕ организатортӕ уыдысты президенты администраци ӕмӕ республикӕйы культурӕйы министрад. Тыбылты Эльвира Коцты Рауль, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл уӕлдӕр ахуырадон уагдоны курсанттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕвзонг хӕстоны курс рацӕуын. Ацы хъуыддаг уыдонӕн фӕахъаз уыдзӕн сӕ дарддӕры ахуыр ӕмӕ физикон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Уый хынцгӕйӕ 30 курсантӕн сӕ бон райдайы рӕнхъон ралӕудӕй. Практикон ахуырты фӕстӕ та сӕ зонындзинӕдтӕ бафидар кӕндзысты теоретикон ӕгъдауӕй. Фӕсивӕды арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн Чертхъоты Регинӕ дӕр. Дисциплинӕ мидхъуыддӕгты органы кусӕджы сӕйраг критерий. Ацы дзырдтӕй райдайы йӕ лекци сӕрмагонд къордимӕ куысты управленийы хистӕр Зассеты Дзамболат. Мидхъуыддӕгты профессионалон цӕттӕдзинад управленийы центры базӕйыл уагъд цӕуынц ӕвзонг хӕстоны курсытӕ. Иу къуырийы бӕрц 30 курсанттӕн сӕ райсом райдайы рӕнхъралӕудӕй. Фӕлтӕрджын инструкторты къухдариуӕджы бын курсантты алкӕцы фезмӕлд дӕр у фӕткыл. Цӕнгты растӕвӕрдӕй къахдзӕфты дӕргъы онг. Интенсивон практикон ахуырты фӕстӕ курсанттӕ рахизынц теори ахуыр кӕнынмӕ. Я больше чем уверен, что вы уже прочувствовали на себе, что кто такой сотрудник органов внутренних дел, чем он непосредственно занимается, что он из себя олицетворяет, какие есть уже обязанности, права, соответственно, да, и ограничения. Курсанттӕ, кӕцытӕ ӕнтыстджынӕй радтой фӕлварӕнтӕ, ист ӕрцыдысты Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты органты ахуырадон уагдӕттӕм. Это Нижегородская академия МВД России, Краснодарский университет МВД России, Орловский юридический институт имени Лукьянова МВД России и, соответственно, Московский университет МВД России. Вот, по различным специальностям. Это в основе своей это правовое обеспечение национальной безопасности, компьютерная безопасность, специальные радиотехнические системы и экономическая безопасность. Курсанттӕм разӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕвдӕлонмӕ. Уыдон сахуыр кӕндзысты этикӕйы бындуртӕ, психологи ӕмӕ службӕйы барадон аспекттӕ. Афтӕ ма сын хъӕуы рацӕуын рӕнхъон хӕстон ӕмӕ физикон цӕттӕдзинад. Курс молодого бойца будет проходить порядка месяца. Соответственно, с ними будут работать наиболее подготовленные сотрудники по таким различным направлениям, как строевая подготовка, огневая подготовка, правовая подготовка и повышение уровня физической подготовки. Курсант Лалаты Стелла рагӕй хъавыд Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты органты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын ӕмӕ рагӕй цӕттӕ кодта йӕхи фӕлварӕнтӕм. Уымӕн ацы къахдзӕф ӕрмӕст професси равзарын нӕ нысан кӕны, фӕлӕ ма бинонты традици адарддӕр кӕнын дӕр. Йӕ бӕллиц у йӕ фыды фӕндагыл ацӕуын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн службӕ кӕнын. Фӕдӕн фыццӕгӕм скъола. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ фӕндыдис поступот кӕнын МВД-мӕ. Уый тыххӕй ма мӕ фыд дӕр сӕргӕ-сӕрӕнбонты кусы уым. Ма мӕн дӕр йӕ хохыл фӕндыд Йосан. Ма мын бонтыстис, мӕ ныфс дӕттын, кӕй сахуыр кӕнджан дзӕбӕх. Цхинвалы фӕндзӕм скъола-ахуыргӕнинаг Зӕгъойты Арсӕмӕгӕн дӕр сыххӕст йӕ сабибонты бӕллиц. Сси мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуырадон уагдоны студент. Рагӕй мӕ фӕндыдис поступать кӕнын МВД-мӕ, споступать кодтон Волгоградский академийы МВД-мӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ ссары, мӕ курсмӕ молодого бойца. Ма махуыртӕм сӕттӕ сӕвдыстам. Куы фӕн, уӕд ма фӕнды фӕстӕ ӕрыздӕхын, ма ам кусын дарддӕр. Ӕвзонг хӕстоны курс у адаптаци райсыны сӕйраг этап. Знон ахуыргӕнинӕгтӕн ахъаз кӕны службӕйы спецификӕйыл ӕрцахуыр уӕвынӕн ӕмӕ дарддӕр ахуырӕн бындур сӕвӕрынӕн. Ӕхсӕнгарзӕй ӕхсыны ахуырты ӕмхуызон хъусдард здӕхт цӕуы теори ӕмӕ практикӕмӕ. Хӕцӕнгарз райсыны агъоммӕ курсанттӕ лӕмбынӕг рацӕуынц ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕмӕ уый фӕстӕ райсынц Калашниковы автомат ӕмӕ Макаровы пистолет. Уыцы иу рӕстӕджы цӕуынц физикон цӕттӕдзинад дӕр. Стадионы мидхъуыддӕгты органты фӕлтӕрдджын кусджыты къухдариуӕгады бын ӕххӕст кӕнынц нормативты комплекс, кӕцытӕ сты ӕнӕмӕнг фидӕны офицерты службӕйон хӕстон цӕттӕдзинадӕн. Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Ӕвадат фӕндӕгтӕ нӕ республикӕйы хъӕуты рагон проблемӕ, фӕлӕ ма ноджы къӕвдаты фӕстиуӕгӕн уыдон ӕрцӕуынц бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ӕрдзы фыдаудӕн митӕ бахъыгдардтой Сохты хъӕуы фӕндаг дӕр ӕмӕ йыл тӕссаг у цӕуынӕй. Проблемӕйы фӕдыл нӕ исӕнкъорд бахатыд районы администрацимӕ ӕмӕ куыд фехъусынчындӕуыд, афтӕмӕй техникӕ фадат куы радта, уӕд алы хъӕумӕ дӕр фӕндӕгты мӕгуырау бынӕттӕ ӕрцӕудзысты цалцӕггонд. Тыхджын къӕвдаты фӕстиуӕгӕн Дзауы районы Сохты хъӕумӕ фӕндаг ӕрцыд ӕвзӕр уавӕрмӕ донсыджыт кӕй аласта ӕмӕ фӕндаджы уӕлдзар деформаци кӕй ӕрцыд, уый аххосагӕн. Бынӕттон цӕрӕг Остъаты Нудары ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр машинӕтӕн дӕр ам ахизын зын у, чысыл машинӕтӕн та тӕссаг у фӕндагыл баззайынӕй. Мӕ машинӕ ныссӕмбӕлд ӕмӕ дыууӕ сахмын аскъуыд иу сехӕфсыронӕй. Районы техникӕ нӕй. Мӕ иу техникӕ сараза, иу техникӕ уадиссаг ницы саразы. Фылдӕр хӕлд вӕййы афтӕ. Хенуартӕ уӕлзӕг кӕд райдыдта, уӕлзӕг ӕмӕ уымӕн афтӕ. Проблемон фадыг у иу километры бӕрц, кӕд хъӕуы ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг коммуналон лӕггӕдтӕ, зӕгъӕм, электроэнерги ӕмӕ дон, уӕддӕр фӕндӕгтӕ ӕмбӕлон уавӕры кӕй не сты, уый адӕмӕн сӕ цард кӕны ӕнӕфӕразгӕ. Суанг ма хиуӕтты фенын дӕр кӕй фӕнды, уыдон бахъӕуы фӕндаджы уавӕримӕ бастдзиндзинӕдты сӕрты ахизын, цӕмӕй хъӕумӕ бахӕццӕ уой. Просто хъӕуы мӕнӕ алӕгъзытӕ кӕнон, саразын ӕй хъӕуы, кӕнӕ гом сӕрӕг нал и. Ацы хъӕуы мидӕг уыдис тӕмӕссӕс хӕдзары раздӕр. Абон ма дзы мӕнӕ уӕле свӕййын зымӕг. Ноджы сӕрды чидӕртӕ ӕрбассӕуы. Мӕ дӕлӕ бынӕй та и 40 хӕдзары, уыдонӕй дӕр иу нӕ вӕййы, уый дӕр ассӕн байдайы. Ӕртӕ хӕдзары нымад у. Ӕртӕ хӕдзары ма дзы баззади, ӕртӕ мӕ 20 хӕдзары. Ацы фарсты фӕдыл нӕ исӕн къорд бадзырдта Дзауы районы администрациимӕ. Уыдон бамбарын кодтой, ӕвзӕр боныгъӕды уавӕртӕ, стӕй ма техникӕ арӕх кӕй фехӕлынц, уый аххосагӕн цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕфӕстиат вӕййынц. Фӕлӕ нын фехъусын кодтой, куыстытӕ кӕй райдайдзысты ацы къуыри. Фӕндагон бригадӕтӕ ныртӕккӕ кусынц Котантойы хъӕуы фӕндаджы уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Ацы фадыджы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд техникӕ конд ӕрцӕудзӕн сохтӕм. Планы ныххӕст у махмӕ сухты фӕндаг аразынмӕ, фӕлӕ погодные условия не позволяли. Тынг къӕвдатӕ нӕм уыдис. Фӕндӕгтӕ фӕластой иууылдӕр. Первоочередная задача наша была в поселке сперва справиться с улицами, мосты и фӕстӕ уже ахизӕн хъӕдтӕм. Ерын аразӕм Кутонтумӕ, Кутонты фӕстӕ рахизыстӕм Сухтӕм. Это практически одна и та же дорога, просто уже ответвление ис, мясорадчыстӕм, а уже фӕндаг дӕр. Районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ раздӕр сцалцӕг кодтой Чеселты хъӕумӕ бацӕуӕн фӕндаг. Администрацийы ныфс дӕттынц, районы ӕппӕт хӕлд фадгуытӕ дӕр кӕй ӕрцӕудзысты цалцӕггонд. Ныр сӕйрагдӕр у техникӕйы куыст ӕнӕкъуылымпыйӕ сифтонг кӕнын. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Дзауы районы уагъдцӕуӕг турниры шахматтӕй архайдта авд командӕйы. Йӕ ауадзыны сӕйраг нысан ссис ацы спорты хуыз райтынг кӕнын ӕмӕ интеллектуалон хъуыдыкӕнынад фӕарфдӕр кӕнын. Йӕ хайадисджытӕ ӕвдыстой хъазты бӕрзонд ӕмвӕзад, фӕлӕ уӕлахиз бафтыд иууыл цӕттӕдӕр командӕты къухты. Спортсменты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы традицион ссис шахмӕттӕй турнир уадзын. Мадзал ӕрбамбырд кодта авд командӕ. Ацы интеллектуалон спорты хуыз ссис ӕцӕг бӕрӕгбон, ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ систы алы кары адӕм дӕр. Уый нысан кӕны, ацы спорты хуызӕн кӕй нӕй арӕнтӕ. Турнир у ӕрвылазон ӕмӕ уагъд цӕуы зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг, ирон энциклопеди Осетия и Осетиния автор, ирон национ преми Яблоко Нартова лауреат Челехсаты Хъазбеджы номыл. Ашы турнир вӕййы алы аз дӕр. Ирӕн фарон аз нӕ уыдис, фӕлӕ алы аз дӕр ӕй аразын байдайон, зымӕджы ӕз дӕр хайад алы аз дӕр исын байдайон. Ашы аз чызджыты командӕ Белый ладья хъазын мӕ фӕнды нӕ мӕ призовой бынӕттыл рассчитывать кӕнӕм. Хъазӕн стъолтыл райтынг ӕцӕг тох, куыд сылгоймӕгты, афтӕ нӕлгоймӕгты командӕты хсӕн дӕр. Алкӕцыдӕр сӕ архайдта равдисын йӕ стратегион зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ цыргъзонд. Турнир уагъд цӕуы не мзӕххон амалиуӕггӕнӕг Хуыгаты Ростиславы ӕххуысы руаджы. Йӕ хайбавӕрд ахъаз кӕны ӕрмӕст материалон базӕйӕн нӕ, фӕлӕ ма районы шахматты райрӕзты змӕлдӕн дӕр. Йӕ сӕрӕнбон бирӕватеронӕй иу арӕзта алыхатт дӕр хицауад спорткомитет. Ерынӕй байдыдта аразын Хуыгаты Ростислав Самарайӕ, уый йӕ финансировать кӕны, баххуыс кӕнын байдайа хсайы фӕрӕзтӕй. Мӕ афтӕ абоны онг афтӕ уазӕм хасы. Шахматты федерацийы президент Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы турниры организаторты фарс лӕууы шахматты федераци дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц фӕсивӕд ӕмӕ хистӕрты хсӕн шахматты хъазт популярон кӕнынӕн, цайдагъ сӕ кӕнын интеллектуалон хъӕзтытыл ӕмӕ цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ райтынг кӕныныл. Хъазбег Челехсатӕн традиционный турниры цыдӕр рӕстӕг нӕ уыдис, мӕ то ирон нӕуӕгӕй байдыдтам айвазын федераци дӕр ӕххуыс кӕны йӕ алазын, йӕ алазын. Авд командӕ мӕм хъазы, исчи взонг фӕсивӕд, исчи районтӕй командӕтӕ. Мӕ райгонд стӕм, куыд сӕуа нӕ ерыс. Нӕ фӕсивӕдӕн уый тынг хорз у, ахӕм иттӕн ӕм кӕй ис. Мӕ федераци йӕхи номӕй жур ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕн ӕххуыс кӕнджын йӕ бон шу ӕви уый тыххӕй мӕ районы сӕмӕ ерыс сӕуа, культурный, спортивный ерыс сӕуа, уый тынг хорз у. Ӕндӕгъд хъазты атмосферӕйы фӕстиуджытӕ фӕбӕрӕг кодтой уӕлахиздзӕутты дӕр. Фыццаг бынаты хицау бацис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты командӕ, кӕцы конд уыд студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй. Дыккаг бынат райстой шахматтӕй хъазджыты фӕлтӕрдджын ветерантӕ. Ӕртыккаг бынаты хицау та ссис шахмӕтты скъола Белая ладья. Ацы аз ма ахӕм турниртӕ ацӕудзысты Дзау, Къостайыхъӕу ӕмӕ Цъинагары. Чертхъоты Регина, Джиоты Оксана, Бететалим информацион рауагъд. Абон. Хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы чемпионаты ветеранты ӕхсӕн Засеты Аланӕн уыд хорз ӕнтыст ӕмӕ ахызт финалмӕ. Ӕрдӕгфиналы уый развӕлгъау фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕууӕг Андрей Зыговыл. На ковре Б досрочную победу одержал Алан Засеев, Республика Северная Осетия, Алания. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 24 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цард уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.